Wat is dat fytsen toch echt hearlik. Hjir yn Nederlân hawwe we safolle fytspaden en ik haw al best folle plakken foarrang, foaral hjir yn Ljouwert. Ja, dat is hartstikke moai. Ik hâld ek ontzettend fan fytsen, mar krekt sa moai fytse as yn Nederlân, dat wurdt him hjir yn Amearika net. Wêrom net? Dat kinne we ûndersykje. Hoe giet it dêr? Hjir yn Denver sjogge in hiel soad strjitten der sa út en dêr is it op sich noch prima fytsen. Mar der binne ek plakken dy't der sa útsjogge. En dan fyts je dus tusken alle razende auto's. Ja, ik wit net hoe feilich dit no krekt is. En ik fyts hjir dus ek wolris hiele stikken op de stoep. Is fansels net de bedoeling, it mei net. Mar hjir fiel ik my wol in bytsje feiliger. Op in soad plakken binne hielendal gjin fytspaden te finen. De diken binne echt makke foar de auto's. Om't dat net al te feilich is, gean bern bygelyks eins noait op de fyts nei skoalle ta. Ja, hoe dogge se dat dan? No ja, mei dy giele skoalbussen dy't je miskien yn films wol kenne, of mei de auto. En dan sjocht dat der sa út. Drokte. En der binne hjir wol fytspaden, mar dat binne foaral soksoarte paden, mear foar rekreative tochtjes dan echt om ergens te kommen. Dêrom ha ik hjir ek in fyts. Fansels omdat ik in echte Nederlanner bliuw, mar ek omdatst op guon plakken wol hearlik fytse kinst. Mar dat doch ik net mei in oma-fyts of in stedsfyts. Ja, hjir sit bygelyks gjin pakjesdrager op, dus it is lestich om minsken mei te nimmen. En hjir sitte hiele dikke fearringen op, sadatst lekker op en del stuiterje kinst. Dizze fyts is net makke om mei nei de supermerk te gean. Ja, it wurket hjir dus allegear krekt wat oars. Fytse is hjir lang net altyd even feilich en je moatte soms sykje nei fytspaden. Mar goed, de fytspaden dy't hjir binne, dy binne wol ontzettend moai. Bysûnders is, giesto no leaver op 'e fytseskoalle sa as hjir yn Nederlân of wurdst leaver mei de auto brocht sa as yn Amearika? Lit it oars even witte yn de comments. Hey Jeroen, ik moat hingje. Ik sil oan dy tinke as ik op 'e fyts sit. Hey doei doei!